Metung yang matikad a masabi tamung richness ning kasalpantayanan. Translasyunan a medyu papakawig da deti Quiapo, karakal da ring tau daratang. Metung a reason siguru ning marakal mu naman kareng debotos na na minawa king bie. Areas nya patse dakit ning Señor, magbalik la. Nya makanyan darakal la reng tau, magbalik la ken para gampanan itang tradisyun. Ing dakit, e ya makanita kakilalang tradisyun da ring taga Santo Cristo, Guagua, Pampanga, dapot kapamilatan na ning kasalpantayanan da, metung ing pamagdakit kang Apo Señor a kapanayan karing tau Santo Cristo. Ay, pabak kekayu, aku i Maria Lucasia Dimzon Delmas. Ausan da ku Lulu for short, at or Tita Lu. Pigkatiwalan dang maging coordinator na ning Chapel Pastoral Council keti king Chapel nang Apung Señor Santo Cristo, keti Santo Cristo, Guagua, Pampanga. At ing obra keti, yapin ing pamalantabe king bie kasalpantayanan pastoral na ning kekatamung Santa Iglesia king komunidad Kristiana keni king baryu mi. So, atin tamung bisita, siya pin pu ini, i Tita San Cristo, a metung karing gagampanan ning obra as konseho pastoral, yapin ing pamag-ingap, pamanayus, pamanatili na ing bisitas ning Ginu, ya, maging yang lugar pipanalanginan, maging yang santuaryu karing mag-iili, at maging ya sanang dalan kapaldanan karing masakit. Ing kekang patron, yapin ing Apung Señor Santo Cristo. Atyu ya king altar keng libutan. Dapot anyang minunang panaun, agpang kareng pipumpunan mi, iting debosyon mika challenge ya, uling mika maragul a silag buung Guagua, abe ing pisamban maragul, at ding neighboring barangay na kayabe kami keni poblasyon, mesilag ya naman ing bisita Santo Cristo at king panaun a ita, siguru mga early 19th century, early 19th century. So, ing bisitas mesilag ya, nya ing kekaming patron a Señor Santo Cristo, dela de pamu keng pisamban maragul, tang porsyun a nitagan karin. Gewa de namang altar keng kalambatan ning panaun, at kaybat, simultaneously, pagawa de naman ing bisitas keti king baryu. Pagdatang ing kapiesta na ning baryu, dadakitan ya ing malalarawan ning Señor Santo Cristo keng pisamban maragul, at dalan ya keng bisitas a magagawa keng baryu. Aus da kanta dakit ning Apung Señor, at usually, kabayu ing mag-umpisa ing nobenaryo. Ing piesta na May 3, so ing nobenaryo mag-umpisang April 24. Madadakit ya ing Señor April 23. Pero kasabi, agpang karing mangatua, nya minunang panaun kanu, dakit ya mu before na ning Triduum, like, mga April 29, makanyan, or kaya, yeah, I think April 29 naman dati. And then, eventually, ating group, itang konseho pastoral anyang panaun a ita, ay, sige, o, taya padakitan bayu ya pa magnobenaryo. Nya me-start yang April 23. So, itang dakit a ita, posisyon ya, at lalate keni king bisitas. E, metung yang matikad a masabi tamung mas richness, no? Richness ning kasalpantayanan. Meaning, translasyunan na medyu papakawig da deti Quiapo, karakal da ring tau daratang. Metung a reason siguru, ning marakal mu naman kareng debotos na na minawa king bie, mekapag-abroad, mekapag-abroad karing aliwang lugar. Lalu na nyang miglahar keti Pampanga 1991 hanggang the 1990s practically, hanggang 1997, 98. Every time ng rainy season, maglahar tamu keti Pampanga. So, mapilan kareng debotos na, mapilan kareng kaya kabaryo tamu, mepag-evacuate la kareng aliwang lugar, uli na ning albug, tsaka ning lahar. So, mekapag-settle la kareng aliwang places, aliwang resettlement areas. Nya patse dakit ning Señor, magbalik la. Nya makanyan darakal la reng tau. Magbalik la keti para gampanan itang tradisyun. At kabang magnobenaryung 9 days, atyu ya keni king bisitas anggang ing kapiestan na, kayari na ning kapiestan, which is May 4, abak, iyatad mi naman pu keng pisamban maragul. Megumpisa ku keti, actually, ing pastoral council talaga, mig-start ya, minuna pang panaun, atin nang mangakuang manibala keng bisitas. E la pa mayayaus sa Pastoral Council that time. Atin mga mapilan a families na involved na king debosyon a ita. Kaybat, me-formalize ya mu ing Pastoral Council, siguru nya second plenary council na ning Santa Iglesia, at I guess 1991 siguru ita, ne? 1990s, 1990s siguru, makanyan. O, kanita talaga atin pa mung grupung mayayaus sa Konseho Pastoral. Aku naman, miyabe aku kaniting grupu, anyang panaun nang Reverendo Padre Lorenzo Sarmiento, about 2018, 2017, 2018, oo. So, angga king time ini. Ay, karanasan ku siguru, yapin itang challenges usually daralanan na ning metung a alagad or servant leader, ne. Itang ibug mu namu, marakal na ring sisimba, pero kai, ilang tau, e la makasimba, nila ning sasakitan mu naman king bie, pa una ding kabiayan. Metung, ing aspeto na ning liturhiya, itang kapag mesan tamu maging masanting ya ing bisitas, ampong ing choir, ing pamamasa, o reta, i-improve tala ring services na ning bisitas para ring tau mu rin, panandaman da na ing Apung Ginu malapit ya karela. Kaybat ing metung challenge mu rin siguru, pangaras na ning kining panaun, ne? Kining panaun na ning kapiestan, kanta dakal tau. Dakal la ring makipagdakit, dakal la ring miyayaliwang gagawan, maka-t-shirts la pa sometimes ing families, ne? Ing i-design na t-shirts. But unfortunately, pangaras, parang time nang simba, diritak la ring sisimba. Ing metung tamu challenge talaga. Tapos atin mu rin mapilan a debotos bordering on fanaticism na sila, balamu maging panatiku na la king malalarawan, akalingwan da na i Mamie Milagro, ya mismu ing Apung Ginu, na representante na ning larawan na atyu keng kekatamung busal, king busal tamu. Metung mu rin challenge itang relasyun, ne? Relasyun kareng kakayabe ning obra, relasyun kareng kabaryo, anyan, relasyun king gobyerno, maging makipag-coordinate kami rin king kekatamung barangay council, pati events. Ang kita, challenges na talaga rin. Bilang metung a manungkulan king Santa Iglesia, kailangan pagtau mi Kristo, ana, pene, nya pin itang challenge na, kaya bisa na kang mimua, masora na ka. Pero kailangan maging mapagpasensya, makibabata, ing Ginu, e na buri itang pate, ana, e na buri itang magulu. Nung nukarin ing lugud, karin atyu ya ing Dios, ana, king kekatang kasermonan. Ing pamagpalabung kasalpantayanan, king Apo Señor, ing Apo Señor buri namu sabian ini Apung Ginu, e. Kasi ing Señor, panaun na ning Kastila yang datang ya. So, ing Ginu, o Lord, Master, ausan tamu Señor, Señora, Señorita, ne? So, inyang panaun ita, Señor ing aus la king Apung Ginu, Señor. So, practically, question mu, sabian na, makananu tang palagungan kasalpantayanan tamu king Apung Ginu. Okay. Siguru metung ken, itang atlung aspeto na ning kekatamung panga-Katoliko Kristiyano na pikalub ning Ginu anyang mabinyag tamu. Detang atlung misyun, ne? Misyun tamung atlu. Ila mu naman ding simbulu detang atlung sinag king buntuk nang Jesus, king kapangyarihan. Ing misyun na bilang propeta, bilang hari, ampong bilang priest, prophet, and king, e. Bilang pari, na bilang pari. Bilang propeta, itamu panikuanan tamu lumalam ing kasalpantayanan tamu. Kapamilatan ning pamakiramdam palagi king amanu na ning Ginu. Kapamilatan na ning pamamasang Biblia, o kaya pamakiramdam king homilya na ning pari, lalu na potang sisimba tamu. Patamu naman ing kekatang kasalpantayanan king kaisipan, ne, ya pin ita pangapropeta, agyu tamu sanang malalakaran king katutuan at isakwil nung nanu man ing matsura o dewakan. Sometimes encourage para sabian mung e ustu yan, no? Malalakaran tamu. Ing akakit tamung e ustu, sabian tamung e ustu. Ne, itang makakita, lumalam, although lumalam ita kapamilatan na ning pamakiramdam tamu king amanu na ning Ginu, ba tamu balu nung nanu talaga ing ustu. Kadua itang pangapari, ya pin ing kekatamung bie pamanalangin. Keni ya ita heart. Pangapropeta king mind, heart, ya pin ing kekatamung prayer life, kekatang spirituality, kaya akwa tamu sanang, during the day, bang atin tamung moments of prayer, even moments of being silent with the Lord. Be still and know that I am your God, sabi na. Ing panalangin ali ya mu sasabi na ne, ing pusu mu mismu makiugnayan ya, makisanmetung ya king pusu na ning Apung Ginung sasamban tamu. Anggang masake ka king bus, kasi inisip me ing Apung Ginu, manalangin kang makanyan, you know, prayer ne naman ita. Prayer na. Lumalam sana ing kekatamung pamanalangin. Anggang mag-obra tamu, manalangin tamu muna, mamanipi ka. Kabang kukusot na ing kekang pipipyan, sabian, Ginu, pakalulu, saupan mu ring daranu, saupan mu ring alang malan. You know, mimisip ka, e kabang mag-obra ka, di ba? Kasi ing mag-obra ing katawan, pero inisip mu, pwede yang, you can lift it up to the Lord for in prayer. Potang masakit tamu, makanta mu rin ing kekatamung pain, you can lift it up and connect it with the sufferings of Jesus for a special intention. Maybe conversion na ning metung a kabarkada mu, o kaya bang friend na daralan pamagkasakit ngeni king pamilya na, you know, king pamanalangin mu makanta and offering some sacrifices. You can never know nung anti grasya miparas kaya. And then, of course, in service, gamat, katawan, we offer our services, our talent for the glory of God. For the glory of God. Nung nukarin tamu pwede makasaup, pwede mamalis, yes, king bisitas, mamalis. Anggang pang atin CPA kekami, atin doktor, ne? Pasensya ka king bisitas, para pareho tamu mu talapag-obra ning Ginu. Mamalis, maglinis CR, no? Datang aliwang makakalinguan na ing bisitas, lugar na ning pamanalanginan. Sometimes, mamangan la king kilub na ning bisitas, or miminum la, takwan da ing karelang bote king gilid, makanyan, or ing karelang pipanganan, salaktak din. King luklukan, you know, akakit tamu ing anti ta, ing balu ta nang ewas, pero atin pa mu ring makakalinguan. So, itamung makakaintindi, makaganaka, kunan ta na la mu. Yan ing basurang malalakuan. Ditak mu bage, pero we can always do things for the glory of God. And atin mu rin mapilan a professionals, atin mamie medical mission, dental mission, makanta they gather. Anyang, when was that? Last week na, di April ata ita, ay, mid-April, April 20, to be exact. 18, 20, 19 pala, April 19, dental mission. Some dentist keti Guagua, they gather. And then, memie lang dental mission. Community service. Yeah, community service. Offering your services, your professional, either professional services or humble, loving services for the glory of God. Ita, lumalam ing kekatamung kasabantayan, kapangilatan na nipa. Yes, and of course, itang challenge to be always humble. Ne? We can always do things parangalan me, for self-aggrandizement, but choose the humble option. Be humble in everything that you do. Humble, loving service, humble, loving obedience, just like Jesus. Medyo challenging ita, pero, you know, in prayer, ampong with the grace of God, nothing is impossible. Ing dakit, apin ing pamanuli nang Apung Señor king kekayung kapilya. Ing pamanuli na, apin ing kapanayan da ring deboto king kalam ning Ginung mayupaya. Viva Apung Señor!